Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Транскамы фӕндаджы уавӕры тыххӕй митуард не мбӕстӕгтӕм ӕвзарын кӕны катайдзинад. Фӕлӕ нын Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фӕндаг у сыгъдӕг ӕмӕ йыл автотранспорт цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ баззадысты рохы. Нӕ республикӕйы ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ ног азмӕ раарфӕ кодтой ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бакодтой нӕ бӕстӕйы куысты ветерантӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм акци у ӕрвылазон ӕмӕ ма сӕрмагонд ӕххуыс баконд ӕрцӕуы ветерантӕй ӕххуысхъуаг чи у, уыдонӕн. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Сӕ хъайтардзинад нӕ рохы. Нӕ республикӕйы фӕллой ветерантӕ райстой ногазон арфӕтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны ветеранты советы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, ацы акци кӕй у ӕрвылазон ӕмӕ уымӕй кӕй ссарынц хистӕр фӕлтӕры ном. Уымӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйӕн фыддуг рӕстӕджы уыдон рацыдысты уӕззау цардвӕндагыл, сӕ бон цы уыд, уымӕ архайдтой хуыздӕр сомбоны сӕрвӕлтау ӕмӕ сын кӕд абон сӕ лӕггӕдтӕ бафидын нӕ бон нӕу, уӕддӕр цас гӕнӕн ис, уыйбӕрц сӕм хъуамӕ фӕдарӕм нӕ къух ӕмӕ сын барухс кӕнӕм сӕ зӕрдӕтӕ. Стыр бузныг, ахӕм рӕсугъд лӕвар абон райстон. Кӕцы лӕвар мӕ тынг бӕллын алы хатт дӕр ме абон мӕ къухмӕ райстон, ахӕм лӕвар у, зынаргъ у, тынг зынаргъ мӕнӕн. Уымӕ гӕсгӕ мӕ лӕгы куы рхъуыды кӕнай, мӕ йын куы радтай цыдӕры йӕ номыл, уӕд лӕг ноджы сырӕзы. Ветеранты советы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ азы дӕргъы дӕр кӕй баххуыс кӕнынц ӕххуысхъуаг чи у, уыцы фӕллой ветерантӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн, уӕлдайдӕр бӕрӕгбонты размӕ. Войны ветерантӕ чидӕриддӕр исӕфсады ветерантӕ, айдон поздравлять кӕнӕм, арфӕ кӕнӕм абон. Ӕмӕ абон лӕвӕрдтам грамотатӕ дӕттӕм значит участник Великой Отечественной войны-тӕн. Мах стӕм значит комитет ветеранов вооруженных сил Республики Южная Осетия. Нӕ къух нӕ куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ алы хатт дӕр, алы аз дӕр сыл фӕзилын байдайӕм. Мӕнӕ куыд вӕнды, афтӕ сӕ рӕвдаугӕ дӕр акӕнӕм, арфӕтӕ сӕ ракӕнын байдайӕм. Мӕ сӕ нӕуи дӕр бӕрӕг кӕнын байдайӕм, мӕ нын фадат куы вӕййы, уӕд сын сӕ кӕм дохтыртӕм путевкӕтӕ дӕр сын бахатын байдайӕм, Минздравмӕ мӕ сын арвитын байдайӕм улӕфынмӕ. Рынчынтӕн кӕмдӕр сӕ хӕусы хъуыддагӕй гыццыл ӕххуыс кӕнын нӕ бон вӕййы байдайы. Хъыгагӕн, нӕ ветеранты нымӕц азӕй-азмӕ къаддӕр кӕны, ныртӕккӕ нӕм нал ис Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисджытӕ. Бирӕ нал сты фӕсчъылдымы цы фыддуг рӕстӕджы чи фӕллой кодта, уыдон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хицауад ӕмӕ нӕ ӕхсӕнад хӕсджын сты уыдонӕн балӕггад кӕнын ӕмӕ сын сӕ фӕллӕйттӕн аккаг аргъ скӕнын. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ скуынӕг кодтой 600 контрафактон пиротехникон иуӕджы. Милицийы кусджытӕ дуканиты рейдон мадзӕлттӕ ауадзыны фӕстиуӕгӕн ногазон бӕрӕгбонты размӕ байстой сӕдӕгай пиротехникон ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ хӕссынц тӕссагдзинад сывӕллӕттӕн. Уый размӕ уал амалиуӕггӕнджыты бафӕдзӕхстой, ахӕм ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны бар сын кӕй нӕй, уый тыххӕй. Пиротехникон ӕрмӕджытӕ кӕмӕй байстой, уыдоныл сарӕзтой административон суагъӕтӕ ӕмӕ сӕ адӕттой тӕрхондонмӕ. Милицийы кусджытӕ дарддӕр дӕр уадздзысты рейдтӕ, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной ӕнӕзакъонӕй пиротехникон ӕрмӕджытӕ чи уӕй кӕны, уыцы амалиуӕггӕнджыты ӕмӕ сӕ кӕндзысты административон бӕрндзинадмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ногазон лӕвар нӕ чысыл аивадуарзджытӕн уыдонӕн паддзахадон драмон театры ӕртӕ боны дӕргъы цинӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕндзысты аргъӕутты хъайтартӕ. Сӕрмагондӕй сын ногазон арфӕ ракодтой сӕ уарзон Митын Дада ӕмӕ Митын чызг дӕр. Равдыст хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрмӕст рӕзгӕ фӕлтӕрыл нӕ, фӕлӕ нӕ исӕн къордыл дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕн уагъд цӕуы ногазон равдыст. Ам кӕстӕртӕ ирхӕфсынц сӕ уарзон хъайтартӕ мультфильм «Мадагаскар-ӕй». Зал йемыдзаг вӕййы чысыл сценӕмӕкӕсджытӕй. А вот и я, белоснежная зима. Говорят, меня вы ждали. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр театры бацӕттӕ кодтой аив ӕмӕ цымыдисон равдыст, цӕмӕй улӕфт бонты сӕхимӕ ӕрбахоной ӕмӕ бахъӕлдзӕг кӕной чысыл сабиты зӕрдӕтӕ. Мадзал рауад тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Уый бӕрӕг уыд сабиты хъӕлдзӕг худт ӕмӕ зӕрдӕйы равгӕй. Уыдон сценӕйыл федтой сӕ уарзон мультфильмты хъайтарты, уыд сын фадат семӕ сӕ къамтӕ сисынӕн дӕр. Театры ногазон мадзӕлттӕ райдыдтой цыппӕрӕм январы ӕмӕ цӕудзысты ӕртӕ бон. Ацы рӕстӕгмӕ республикӕйы сабитӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон суыдзӕн ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ хъӕлдзӕг ногазон мадзалы хайад райсын. С Новым годом! Плохое уйдет, безвозвратно уйдет, а хорошее будет вдвойне. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы цыппар градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.